cały ten, czego mamy, bierzemy do zadku i jest pięknie. Tak samo na tym pasku można też skrócić alba, nie? Troszeczkę ją podnieść tu, nie? No. Z drugiej strony też. Dobra. A, znać też. Będziecie musiał bez wyszarpać. Sznurek jest za długi, ale to nie jest przypadek. Dlatego, że za chwilkę będziemy potrzebowali tego sznurka. Ksiądz Obrycho teraz, jak się to nazywał? Ten szalik jak się nazywał? Stuła. I teraz, żeby ona się nie plątała, nie już mamy ksiądz pana. Teraz kolejny możesz pisać. No. Mniej więcej tak. Normalnie tak, gdyby powiedzmy ksiądz był gdzieś na wyjeździe z młodzieżą w górach, albo było dużo księży, że nie ma tej szafy, ornamentu, to tak bym mógł odprawiać alba i strzał. Ale ponieważ my są w porządnej parafii, nie? To jeszcze sobie oblecesz ornat. Co? Ornat, czyli ta wierzchnia szata. Jak piekoś wygląda. Jak to się dosz teraz na bok, na chwilę ręce, to ci się położy, widzisz, tak się położy. No. Ornat w wziążek fioletowych, bo teraz mamy polski, więc jest teraz używany. No i co? No tak bym mógł odprawiać mszę, jakby to był ksiądz, nie? Już zdjęcia mamy? Ja, mamy. Zrobić tam coś? Już robię.